siab rov qab los saum YouTube dua nawb, rov qab tau ntsib nej dua. Ces hnub no yuav los thaij peb ua ywm tuj lub nawb. Ces hnub no ces lawv cov hluas lawv pov muaj pob coob coob saum kev saum nawb. Pob coob kawg. Ces hnub no ces peb cov laus ces peb txuas tuj lub thiab peb yuav mus ntaus tuj lub nawb. Peb cov txiv tub ces peb yuav mus ntaus peb tuj lub xwb. Xyoo tshiab ces tsis muaj dab tsi ua lawm ces mus ntaus tuj lub xa xyoo laus lawm. Tab tom txuas, tshuav kuv ces ib chim kuv yuav txuas ib lub thiab. Tuaj los? Peb tseem tab tom ua tuj lub na. Tuaj na. Tuaj. Ua cas hnub neb tsis tuaj? Tsis khoom lawm. Ua li koj tuaj koj ib leeg xwb. No lawm, cov no ces peb hu ua vij voog no lawm, tsis tuj lub, tuj lub ces nws ko taw loj loj thiaj yog tuj lub lawm. Suav twg kuv tsis paub. Xav xyoo tus tub los. Neb tsis txiv lam tsis paub, tsis nco. Tuaj mus pab pab los las. Neb tuaj thaum twg tus neb tuaj los? Neb tuaj mam lub tog tuaj rau ob tug. Qhov no, qhov no tseem ob lub no plaub lub li. No tseem tshuav plaub lub tsis tau txuas lawm. Plaub lub tsis tau txuas no thiab. Neb puas tuaj mus pem roob moog los? Tsis tau los. Lub no, plaub lub no ces ib chim thiaj li txuas na. Lub no peb tsis hu ua tuj lub no, tab sis peb hu ua vej voog. Koj lub yog Phaj Tooj. Ub, yav ntsaum ntsaum li lub koj thiaj ruaj. Nws ruaj, nws ruaj thiab tus yog nws tawg tawg rhe ob seb na. Yog. Thiaj li tsis ne, peb txoj kev sau xwb tsis thiaj puas. Peb tsis noj khi taw tsis ntshai ne. Ib tes taw los mas ho tuaj dua, li muaj ntau mas. Ntoo xwb ces muaj ntau, mam txua dua. Cov no ntoo Phaj Tooj, Phaj Tooj os. Phaj Tooj toom txuas txiav ces nyuaj kawg, peb toom maiv txiav xwb. Toom maiv txiav thiaj tau yooj yim os, yog toom txuas txiav ntshe tsam no twb tsis tau tu plaub lub ho thiab. Ho txuas tsom mam li ko txua dua. Tsis yog txuas tsis ntse os, thaum uas luaj teb los txog tav no txuas yeej tsis pom zeb ho lawm. Tsis yog txuas tsis ntse. Nws noj peb caug lawm, txuas mus noj peb caug lawm. Yeej tsis pom zeb ho li. Txuas mus noj peb caug lawm, txuas tsam no txuas thiaj li rov pom zeb ho dua na. Yog peb tsis txuas vej voog thiab ntshe txuas twb tsis tau pom zeb ho. Tam sim no ces tab tom txiav lub duav li no ces ua ib lub qe kaum kheej kheej tas ces thiaj txhij txhawm ko taw lawm. Txhij txhawm ko taw tas thiab ces coj mus dov lawm xwb nawb. Zoo li no lawm, hais tau zoo nkauj li no, zoo nkauj kawg. Npaj tos saib peb yuav mus noj vij voog sai sai tam sim no na. Txhij ko taw diam lawm, tab tom txhij ko taw ntag. Txhij ko taw tas thiab ces coj mus dov na, dov thiab ces yuav noj vij voog ntag na. Xa xyoo laus ntag. Txua tau tau zoo kawg lawm, tab sis mas chuav tsis tau txhij ko taw. Txhij ko taw tas thiab ces thiaj li tsheej ib lub vij voog na. Nim no ces tseem zoo li ib niag lub toom tes tuav li no ces tsis tau yog vij voog. Lub tom no los kuj yog thiab. Ib txhij ko taw. Vaj tod saib yuav dov sai sai tam sim no. Peb coob kawg li. Txhua tus lub mas coob kawg li. Tam sim no txhij tau ko taw zoo no lawm. Coj mus sim saib puas ntog, ntog puas ceev hwb. Vej voog tawm tshiab lawm, 2022. Tus kawg li lawm. Ko taw ntev kawg li. Ntog ib lub qab qaib hau. Peb dov vij voog. Tes ni mas nyob ncaj chaw kawg lawm. Ko taw ntev lawm os. Ua, tshuav ib lub thiab na. Lub dej na, lub dej yuav los thiab. Saib lub ntawm no tseem yuav dov thiab saib tus npaum li cas na. Tus tshaj plaws no mas, tus tshaj plaws. Tsis thuam no li na. Lub no mas tus tiag. Lub no mas tsis hais li. No saib. Tej no tus tiag tiag, yuav li no xwb no. 2020 li mas, 2022 li mas, muaj sia. Tej ni mas peb yuav mus qhib tshev lawm. Sim. Tshaij heev heev. Koj thiab. Npe saib no tu lub, los tom li ub, saib ub. Kawg li, xav hais tias tawv tawv tsis txuas los ib lub xyoo thiaj li muaj ib zaug xwb ces ua tiag tis txuas. Koj txuas nrawm peb los mus noj sai as. Hais lub ko taw loj li lawm noj cob sawv los. Ib hnub xwb os. Tab tom yuav tiav tam sim no na. Txuas los sai kawg, ib pliag xwb los mus ntaus saum kev. Xwb tej phab ntawm no tau peb nyuag khaub ncig tej koj yus noj raug puam. Lub tsis tau tau. Txuas los lawm, txuas txog tev ces los lawm. Tu tshaj plaws li lauj. Lub hov ne mas noj mas yuav yeej zeeg ib na. Neb sim, nus neb sim lwv sob. Ntog sab kuj tsij, ntog lawm thiab ntag tab sis ntog cuag li os. Muaj ntsis sab kuj tsij. Saib na, lub twg yeej na. Khub no tsis paub tias leej twg yuav yeej leej twg yuav swb li lauj. Lub nrad yog tsis kuj thiab lub nrad yog txuas los nrawm dhau lawm. Lwv noj. Lwv, saib leej twg yeej leej twg swb lauj. Lub pem swb lub ntawd no. Lub tod swb lawm lauj. Saib lub twg yeej lauj, lub ntawm no swb lauj. Yus nphoo lawm lauj. Yus tshee kawg. Soo, yog lub twg tuag ces lub ntawd swb no. No yog lub quas tsev na, no ces av tsub xwb na. Tsiab peb caug ces lawv nyob coob kawg sab tim na, tim no ces yog lawv cov hluas, lawv tuaj ncig yos tsiab pov muaj pob na yog. Ib lub xyoo tshiab ces cov hluas ces sawv daws tuaj ua si lom zem tim no, zoo siab na. Ces peb kev ntaus tuj lub los txog qhov no xwb nawb, thiab kev tuav txuas tuj lub los txog qhov no xwb. Ces ua tsaug ntau rau ib tsoom uas sawv daws saib nawb yog. Ces lub sij hawm yog hais tias tsis ua dab tsi rov qab mus thaij video no ces peb mam rov qab sib ntsib dua na. Ces thaij los txog qhov no xwb, ua tsaug uas nej ib tsoom phooj ywg ho pab txhawb nqa thiab los saib kuv cov video na yog. Ces kuv zoo siab ua tsaug ntau rau ib tsoom phooj ywg, ces peb mam li sib ntsib dua rau lwm lub sij hawm na.